Чытаем з вамі 139 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на беларускай мове, у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Не растлумачвай гора ты майго. Твая няласка смутку ўся прычына. Калі ты хочаш пакараць каго, дык языком карай, а не вачыма. Скажы, што любым стаў табе другі. Ды не глядзі так нежна на другога, нашто да гора дадаваць тугі, калі ў мяне і так яе замнога. Табе вядома моц тваіх вачэй, і што ў тваіх вачах адлюстравана. Затым адводзіш ад мяне хутчэй ты гэту зброю, што насекла раны. Так не рабі. Ахвяра я амаль. Дабі мяне, каб разам скончыць жаль. Oh, call not me to justify the wrong that thy unkindness lays upon my heart. Wound me not with thine eye, but with thy tongue. Use power with power, and slay me not by art. Tell me thou lov'st elsewhere, but in my sight, dear heart, forbear to glance thine eye aside. What needst thou wound with cunning when thy might is more than my oppressed defence can bide? Let me excuse thee. Ah, my love well knows how pretty looks have been mine enemies, and therefore from my face she turns my foes, that they elsewhere might dart their injuries. Yet do not so, but since I am near slain, kill me outright with looks, and rid my pain.